Tabuak ma hudulat tabe keluarga di somana sida di syamudoh di habirangon. Naeng paborhatota ma amang situa saman silalahion alani tapasonang marohata asa di bagasan bulus niroha dohot partodion na denggan hita laho paborhaton ibana marede mahita. Nasa jolma ikon mate ikon magosi buhi namangulu ikon mate asa tung denggan muse daging ondo gabe bake jalo ikondo malake asa sugot bakiti Tuhan sangapanai Jesus Kristus nungamate alani maloluau sikop tua di parade ipelas rohakulau mana dikon pardagangan mandapoton hasonangan mandapoton Yesus ki ay malungon hati. Nuaing tabegi majolor ribayat hidup pakobasion ni amang situa saman silalahion. Riwayat pakobasion goar situa saman silalahi SH dohot gelar sonari opung boas. Tempat tanggal lahir Samosir 25 Februari 1952. Tempat tanggal terdidi HKBP Tebing Tinggi 14 Mei 1954. Tempat tanggal makatidakon haporseaon HKBP Tebing Tinggi 30 November 1960. Tempat tanggal marhasohotan HKBP Surabaya 20 November 1976. Dohot Ina Soripada Hotlin Rus Berliana Boru Simamora. Torop nianakon opat halak sahalak bawa dohot tolu halak boru. Nunga marhasotan sude pahopu walu halak. Tempat tanggal majalo tohonan
HKBP Resort Keramat Jati Desember 1986. Ulaun pakkobasion di Huria mulai 1986 saat 2017 situa wik rambutan dohot situa di rambutan sada. Tahun 2012 saat 2016 makkobasima amang situaon sebagai badan audit HKBP Keramat Jati. Pensiun sian parhalado 26 Februari 2017 di HKBP Keramat Jati. Monding Jakarta na di hari Selasa 10 Februari 2026. Tu udean TPU Susukan ma anon dibuan hari Kamis 12 Februari 2026. Songonima songon jujur ngolu ni amang situa saman silalahi SH Butima. Pasak mak tu ini. Korsian Elviko Bunganina Seksi Perempuan.
laho pasahaton hata apul-apul mewakili sudi ruas ni huria HKBP Keramat Jati pasahat hamima tu ruas ni wek rambutan sada romahamu tujulu inang boru simebang. Salam. Salam. Mola tema tutu dia mata perdegan basah. Boido hitam marpung di bagas joron itu hat tahun. Napi namar sangapi hami. Amang pendeta ulian nami. Dohot amang inang situa nami. Keluarga besar silalahi si Mamora. Dohot amang inang na adong dison. Di sotu tu jongjong do hamisian pengurus wik rabuta sada ima nama dokon nado do tutu hami nama rabut ni roha di parlaoni amangon merasa kehilangan situ tu do hami di parlaoni amangon di sido burjuna di sido ulina jadi mulo pertanyaan kami amangodo inang opu ciriodo parjuluro. Sebelum dimulai pertanyaan, ileno amangodo poda dihami. Saya tutu mengulu matutu poda nai dihami ruas wiki rabuta sada. Nang songoni dihamu itoku edaku keluarga besar silalahi. Tong sada rohamuna nang penang jumululau tutu amangon sia labung muna. Tong sada rohamuna ateda nang songoni inang opung ciria inang opung boas diboto hami doho na burju inang burju doho martuhan partangiang tim doa dipunguan songoni maram hamu inang sai tong di jama Tuhan daging nang tu diminang sehat maho asa adong nang naing maniroi sude akapol para muda inang hata penupilis ya kami mardala nau tuhutas si malungun jupak kudo di situ tu amang inang parhalado nami na burju doho na basar dihamu keluarga besar silalahi si Mamora salpu matutu nalungun Roma na jagar songoni mahata siap kami siap pengurus wik rabuta sada mauliate nuaeng pinasaha ma laho mewakili sudi parhalado ni huriata tu amang situa munte. Shalom, horas madita saluhuna, luluan na pinarsangapan punguasor madua, dison hami jongjong mewakili parhalado ni HKBP Keramat Jati, nanang pasaton kesan dan pesan nami, tuhita saluhuna tarlumuwi mati keluarga, natinadikon ni damangon amat tasitua esilalahi. Dia muka dong aku parhalado molotung au pe mewakili kita selalu las maruh hatta di siate ima tutu perjulu sehali tamado totong dono tamado moliate dia mata perdingkan basai nang pe di bagasan ilu manete kita di bagasan sadarion ima napa borhaton situa na burjon amatta situa esilalahi opu boas doli donon nami ma songon parhalado ni huriatta dongan na burju don itongatongan ni parhalado HKBP Keramat Jati
nauli lagu labok di hatana dot di ekelna di hilala rohanami deh saliling rap dohot na tuon marhalado di HKBP Keramat Jati atong perjulu sehali dohonokku dohonon nami moliate di keluarga besar Silalahi tarlumubi di inang Bursi Mamora napa borhat damangon marhalado di HKBP Keramat Jati songoni nang diaka yanakonna otik sosedia godang sosedia nani ulani damangon adorang uluna marhalado di Keramat Jati marparbue mi marboras gabi pasu-pasu dihita saluhna tarlumubi ma dihamu keluarga natina dikon ni damangon pos rohanami jaka meme do poda naung di pasa damangon tutonga-tonga muna ingoto muna mai tujulan niarion ala naburju do amangon jalan alabok marroha godang do singo to sinya tuon akabu dan nadinggan jadi songo kami dengan na parhalado berharap tupudian niarion totong mahamu denggan songo no ber kami denggan apala saton gajang makamur munabi seak mamu dapat anak kapat tiur ni pacarian ima nabui donon nami taringo tu kesan nami tu na tuon donon nami matu hita na liat na lulu ka damang dainang nadong di gerejaon memang dongan nabur judo anggo amangon atong rap mahita manang yakon keluargaon anggiat di partading ni damangon totong ma di bagasak kahipason na sida jala haporsiaon na diajarhon ya mangon tu sudi peparan na dingo aka peparan nama sudi mahamu aka peparan damangon marningot songo dia burjuni Tuhan Yesus na mangaramoti hamu salilingon nang kita saluna imana bui pasatami Tuhan ma nama dongani kita saluna butima horas nunga denggan merdalan adat sadarion di patu pahamu majalo kapasu-pasu siat Tuhani jalan waeng nunga sahat tutonga-tonga ni huria adorang sotapa sipul marhiti hatani de batado hot pasu-pasuna nileho manwang tikitu hasuhuton laho mangapu akka pasu-pasu do akka hatanauli naung nilehon ni situan na toro pinasa matu hasuhuton laho mangapu dari sana. Selamat sore. Terima kasih untuk semua keluarga, jemaat, juga Sintua, pendeta gereja yang telah memperbolehkan kami melaksanakan acara untuk penguburan orang tua kami sejak dari kemarin tanggal 10 hingga hari ini. Terima kasih juga telah semua berpartisipasi dalam acara ini. Kami memohon doa dan juga memohon maaf sekaligus jika dalam acara ini kalau ada kekurangan dari kami ataupun kekurangan acara ini, kiranya kebaikan amang inang sekalian Tuhan sajalah yang memberkati berlipat-lipat kali, dan doakan kami di sini diberikan juga kekuatan untuk hari-hari ke depan, kesehatan selalu untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Muliate, amin. Nuaing tarahut masudi akan dadinggal jalan nauli saliling ulau muna na dua arion di parbohat ni amang situa samanon alani mared de mahita. Tubanua ginjang do
Marhite-hite guarni de bata ama, anak dohot toddi parbadia. Amen. Au do haheheon dohot hanguluan, ninna Tuhan Yesus. Namangulu do ganup na porsea diau, atik pe mate ibana, jaladang be mate ibana rodi sa leleng-lelengna. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanamin na di banua gijang na somarmula na somarujung doho ay naso olo suda do akataonmu alay lamoru jalalam suda do bohal nami di tanoon jala hatop do hami laho salpu sian hasianganon songoni nang dongan namion naung jinoum tuare na sora sudei nunga salpu sude nguluna di tanoon jala nunga ditinggalhon saluhut arta naolo buruhi sai paingot mahami taringot tu hasusuda ni bohal nami asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinaradem jala asa unang tarsonggot hami moloroho manjau hami sai pahot maha porseon nami tuho asa marhiras ni roha hami meninggalhon inganan pardangolanon akup nii saya pu lima rohani na marsak dison ima akadongan ni na mateon akatodongna aka ale-alena rodi sude akana solhot tibana asa unang madele na sida ala ni sitaononon sai taiti jalatugu marohani hami ottuho asalam malungon rohanami tu inganan na sonang di labungmu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared de mahita. Mared de hita lobi timbona. Lobi timbona do pesian bita do manondangi panondang diho saban bisi Lobi timbona do
nabuni nahinirimu nuai gabejopa las hiroham damasut isi las hiroham damasut isi. Damani di batana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Atani di bata dihita paborhaton amata situa saman silalahi sarjana hukumon ima sian Rom bidu onom ayat 20 ai upatinu horni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debatado hanguluan saliling-lilingna marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Dihita na pungon setiap orang membangun sejarahnya sendiri. Yang lain hanya membantu, hanya mendampingi. Tetapi setiap oranglah yang menuliskan riwayatnya, sejarahnya. Soni donang amang situa saman silalahion. Nunga di gorga ibana perdalanan ni nguluna 74 tahun. Jala di bolu sibana do ragam ni namasa di nguluna. Tagam aktivi bana songon perkarejo di pamaretta. Soni nang dung pensiun ibana. Lumobi ma na dipelehon ibana dirina gabe sahalak situa di HKBP Keramat Jation. Nunga di gorga ibana pakko basionna. Sada nabi nege sian pakko basionna ima halak na jelimit do ibana manang na sangat hati-hati dan peduli taringok tu pemergunaan ni hepeng. Ikon clear dan jelas. Pengeluaran pemasukan ikon clear. Ala gudang do ibana berkecimpung di bagian keuangan. Jadi saya berusaha do ibana buha asatiur akka parhepengom merdalan. Seberapa banyak masuk, seberapa banyak keluar ikut dengan perdalanna. Ikut dengan maharwarna, dengan masoni nangtong parmasukna. Ima sada sian ribayat hidup ni bana songon parhalado. Ale yang go di tonga-tonga ni keluarga gumurang doha mabota te lumobi nang boro simamora. Badatuk soidai hamuna tabu rap doh amangona te. Ale tong do ikor rap doha umadai na hacit. Ay taga marsahi tibana totu loja jala susah do tong pikiran. Maol atusan. Ay buido gudang dang buidi atusi jolma. Holanima ale yang go Tuhani sudi do parsoryota diatusi. Ketika kita terbatas memahami, disitulah Tuhan bisa memahami. Ketika kemampuan kita terbatas mendengar, di situ pun Tuhan masih mau mendengar. Ketika kita terbatas dalam banyak hal, tetapi Tuhan yang penuh kasih selalu setia menyertai dan memimpin hidup kita. Ayang go hamatianon basudedu hita memulusi ngata boto ya teh. Upatinu horni dosa do hamatean. Ala sudi jol manong madabu tu bagasa dosa ujung ninguluna hamatean do. Jala nangarong na boy mangabati. Alay atik pesoni nakpet ngata botoi alay jang pole piga hita na mga diri lato hamatean niya te. Ay di bagasa pikirata se terus mahita mangulu ido.
seterus mangulu dang mate hape rodo hamatiani. Jadi nuang ngapor lutong tapara di telau tu hamatianon. Apalagi nuang ngomargen na biaya mate siya biaya mangulu. Aholam mangalulu ingana kura penga macam maul nuang kan. Ba martua ma sila lahio mate sonario na sugari 10 tahun nang ro mate o susah pera. Tu dia pakubura nono. Anggo 10 tahun naira ngamol bara mangalulu kubura be. Tu dia ma be nono yate. Iko pikiran nama kremasi nama ratu akatikina ro. Kremasi. Krematorium nama si para di ora. Jadi memang biaya mati pi mauldo nuang mauldo borat do nuang onate. Jadi molo sono boy tiur borhat amangon ba madok moliate do hamu tutuhanida ale pasu-pasu do hamu kaya nakon nate kah boruna helana anak parumain ikko madok moliate do hamu tusi asal mata ingot anggo hamati anon upatinu hornidu sedo dangarong boy hita manangise mangabati Holam majalo do hita taringot tu hamatiani jala itak nina tabain taparade dirita lau tu hamatiani taparade alai unang song na di hitani ngarade biawin na sa di hari piaw ngarade ninna hape mar memme pung pahupune pasporin buat matuhanin na pung ero pahupune sianalaman oloro piaw mangalapin na unang join ne mana biar do tong ebana jadi ba unang mana song ni tong ada Rade ba benar-benar taparade dirita lau ai upatin horni dosa de alai dangi ujungna anggo ujungna oddo alai basa-basa ni debatado hanguluan saleleng-lelengna marhite-hite Kristus Jesus tu hattai dak kamatean anggo ujung ni ngolu ni naporsea alai ikko bulu sabdue ala upati ni horni dosa doy ala yang perdalanan ni ngolu na porse mananang tuhang uluan nasa leleng ni ngolun leleng na do dang ngolu parsatok kinanon anggo target ni haporsiota daw ay ngolu parsatok kinanon nama molus sabing don nama molus doy dang naneng dison hita dang adong hutana hot dison anggo ngolu taneng tuhang ulua sisa leleng ni leleng na do jala dang adong naboy patupot tarik tusisya dirita Dang ala ni burjuta, manang ala ni malota, manang ala ni jagota. Asabu hita bongot Tuhan uluan nasaliling dililing nai. Tung basa ni jahu badi batasa bingdui marhite-hite Kristus Jesus tuhatai. Hola di ibana do adong ngolu nasaliling ni liling nai. Ala ni do hita ubahen setorus tapai baru hapor seota tutuhan Jesusi. Ay dangadong nasing, dangadong haporsyaw nasing na buhay mga leon, hanguluan si saliling nililing na. Hola di Tuhan Yesus ido, adong hanguluan si saliling nililing na. Bodo dia kaugamo na asing na, tabo marugamo, sonang dami do marlas ni roha, alay otak nidoy. Anggo na mga lehon, ngulu si saliling nililing na, jala si lehon-lehon doy, denggan basa doy, asin ni roha doy, Holan Tuhan Yesus Kristus ido na patupahon ni. Ido nang tutong-tongan ni keluarga, Jojo nuang laho mangihot sudah pasu-pasu na jinala Musa darion, siya nakka keluarga, siya hula-hula muna, siya nakka dong asahuta, siya nakka aliale, tuk saluhu tahe naro di bagasan narion doh natuari, laho pasahaton akka hata nauli, rahut hamu may nuang marhiti haporsyaon ne baru, anggo amangon, nunga di tangan ni Tuhani, paimahon basa-basa ni dibata, basa-basa ni Tuhan Yesus Kristus, Allah hola di bagasan ibana do adong haheheon, hola di bagasan ibana do hanguluan nasora sudah. So ni manang hita saluhuna, marsihoh mahita tu Tuhan Yesus Kristus si. Asa adong dalan ningoluta mangulu na ang dison, masihol di hanguluan nasaliling nililing nai, ima mangojar hita mangulu nuaing lam denggan. Asa unang mardalang nguluto menuju tu hamatian haporsuhon, ale mardalang nguluto tu hanguluan na sorasuda di bagasan dame dohot hasonangan. Martangiang mahita. Ali di bata para sirohan na sumurung, na mga lehon anakmu na sasari Tuhan Yesus Kristus paluahon hami, asa parsidohot hami tu hanguluan na saliling nililing na. Asa marujung huaso ni dosa dohot hamateani, hupuji hami ho. Ala parsidohot hami di jauho.
Tuhan uluan nama notongi nasa liling di liling nai. O Tuhan ala basa-basam sabing doi asini roham sabing doi sailo asmahami Tuhan marsi hohot diho dilomoni roham mengulu di asini rohami mengulu di denggan basami asam menuju Tuhan uluan nasa liling-liling na nang pardalan nami di ngulu si ganupari pe asai manodangi ngulu nami ganupari di hasianganon. Di hadapan nami nuaeng nunga bostang sada ama na posopiat do ibana situa di huriaon saman silalahion nunga di ujung ibana sude nguluna di tanganmu may ibana Tuhan hona manatuk mangaramoti majaga ibana pai maroho di ari paruhumoni makke salut akan aporsei lau Tuhan uluan nasora sudah ditinggal honi mana dope donga cari pena inang boru si mamora oppu boas boru rap dohot anak konna anakna dohot parumenna boruna dohot helana rodiaka pahoppunai. Tuhan gotap do pakilalan nasida ala sirang sinirang ni hamati anon dang bubirak makirim dak kapakulinga be celatung di adok silehono dang di jalo be adok si pangido dang di lehob be ngamarujung saluhuna saya si maroham pargugui jala apu lima inangon do di sudi pinoparnai soni nang sudi si solhot asa di bagasan ikhlas niroha habuluson paborhat amangon tu inganan peradianan persatok kinani jala sailo asmanuaing inangodo sude pinoparnai mangulu di ngolu nai baru sopadohot amangobe. O Tuhan de mata tagamon adong do marsal puan aka parsaoran nami parsaoran ya kasih solhot aka keluarga tua mangon ta dingoluna dope natuk mabay mardosa para ditikyo Tuhan mangido hami tuho saya si maroham sesai ma akadosa si songoni Tuhan asama lua sian ganup halak unak tarihok be tua kadosa pangalosion nong salpui alain waeng buima makanguluhon ngolunai baru sopadohot amangobe ala nunga masih pasisa dosa diho. O Tuhan debata nang paborhaton nami mebana tu paradianan parsatok kiani rapon ho mahami asa tiur sudi mardalan hasangapon diho tarpasu-pasu sudi keluargaon dame doho las niroha di sudi si solhot ala ni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Amin. Nunga sude berahita na disonon marnida bakken ya mangos saliling na duarion alai atik beha adong sotung adong na tahading daksanga marnida dope taga mared dehita roha mardalam mamereng alai langsung mahola mardalam mamereng ma dak pola di jalang hasuhuton na tagangu tiki mared dehita maladong dope nanang mamereng mardalam mahamusanon terus haruar ma sesiamun mared de mahita di surga hasonangani di surga hasonangani inganana dumenggani sabaris melkom gudang dope ado mani ngotau di tano
lama dapatan surgoi. Nada dope naziani atik tung sukun rohaki tungi sebe mandok tua nahole susiana napu. Nuang penangirma kaparhalado roh mahamutu jolon asaboy langsung tahu duti acara. Napor sukna Na bernit masuk masuk surgoi disis ada dosa be maksudna sajidai dampar dion tanon sai surgoi dona tutup aira isanon digidang sonang rohaka.
Kemarin dihita tabu amat bakion nuang sudi keluarga jalo hamu ma di pituan asa bui di banak ai pasat parhaladu anong tu sudi aka keluarga. Holong doru holi di bataku, ulung rohana tok tong dia, ai di batu pada hangelu aku marhiti Yesus anak nai peak daun dihumutian diboy sibolis pangagui dibahen dihudok holong duruha di bataku tok tong dia narodo Yesus perdami aku permohon bolon nabur jui dibahen dihudok holong duroha di bataku tok tong dia duroha di bataku ulung rohana tok tong dia ai di batu pada aku marhiti Yesus anak nai.
Oh punya sini nggak dok? Ini para bulan. Ke rumah Mas Tera, ikut tahu. Kemana? Kamu nggak ikut? Enggak. Nggak ikut? Ya sampai sini doang. Sampai sini doang. Iya iya. Punya nanti biar ngamang sini ngoringo aja ini. Nanti amang sini ngoringo itu yang ituin biasanya. Biasanya taruh mana itu? Biasanya di mana? Di dekat klinik biasanya. Iya klinik.